Shibrai Raja ki jai. Jai Shibrai Raja ki jai. Jai Trilochan ki jai. Aboni nangsinai. Chini parampara je Rajbongso phaimani Chandroma Dev. Chandroma Dev ortho mane bo Mahadev. Chandroma Dev ni bwsa Bud, Bud ni bwsa Purubaba, Purubaba ni bwsa Ayu, Ayu ni bwsa Nahus, Nahus ni bwsa Jojati, Jojati raja ni bwhwi khe mangnwi Soromista bai Debjani, Soromista ni bwsa khe Durjo, Onu, Puru, Debjani ni bwsa khe Jadu, Torborso bono. O pas jona bwsala no sara Bharat borso borok pasta Bharat samrajyo no bono par par khe, part part khe bagwi Uttor Purbo Bharat Kuch Bihar sing khe Durjono odhikar rwlaha, yang bahaino Bongobo Sagor jora, yang poschim dige Kuch Bihar, yang uttor dige bahaino Tibet, Chin Porbot, yang tei uttor purbo dige khe Thailand, yang dokhin purbo dige Arkan. O area o je Durjo raja odhikar rwjakmani boni. Durjoni bwsala Doityo, Doityoni bwsala Tripur, Tripur ni bwsala, Tripur raja thwimani poro Mohishi Hiraboti bo Soyong Shiv ni, Shiv bai songom khai je bo sontan mamani bono Shibrai raja hwnjano, bono Trilochon raja hwnjano. Bono prachin Tribe Prayag jaga o je tinta nodi je songom phaimani jaga bo raj sthapot phaimani hi. Boni bumung no Trilochon, bono montro baingkha, boni khe Tribed, Trilochon, tinta nodi je storo phaimani hi boni je mokol koltham, boni mokol ni bumung je asok je rajpat tin twi tungthang khaimani jaga asokmani boni bumung Tribed Trilochon hwnjak. Boni montro to boni kwbangma tongo, haiba ta montro sathokliya. O jaga bo omo Tribed Trilochon je asokmani je o jaga ni bumung, boni mokol ni bumung, boni chehara, boni bongsodor pura area no twi si bo o Shibrai raja ni bumung wngo. Boni bumung no Trilochon. Shibrai raja ni bwhwi ni bumung Gunosori. Gunopoti ni bahanajwk Gunosori. Boni bwsa 12 jona. Boni bwsa 12 jona bisingo Dokhin, Dokho, Drosmaya, Drik, Togro, Bogru. Borok 12 jona bumung tong borok. O 12 sontano borok North East o state baglaha hwnkhe no Dokho bongso khe Naga soklaha. Dokhin bongso khe yang dagi Dokhin Tripura digi phaila hwnkhe no Meghalaya bai Silchar ni kwchar kaisa Kas kwchar hi tongmano, chini Kokborok bai kwchar jaga hwnmani si. Obo khe Kasar hi ba Ingraji bai borok Kasar hi uchcharon khai thangkha ta. O jaga bo Khalangmaru hwnjak, o jaga 2500 bosor chini raja o jaga o rajukto khailaha. 2500 bosor rajukto khaimani poro nini kaisa chini Tripura to age aro Thailand border bai bo bai se simna tongmani, chini Tripura Burma ni pura border tongmani. O jaga o yang bo Myanmar, yang Mizoram, yang dige bo Burma, yang Tripura je mukhar jaga o Hamtorpha raja o jaga o rajukto khaimani tongo. O jaga tabuk rajdhani tongo, rajdhani baikhrujak tongna ta noyungma kotor rajbari baikhrujak rwngha. Aroni phai Udaipur ni rajbari je noyungma Bhubaneswari mondir tongmani jaga o 590 Khristabde o one Tripura de o bor jaga Hamtorpha raja sai Mog raja no bono oroni sorok roi bo juddo joi khai Jujarupha hi boni bumung, juddo joi khai mani Jujarupha hi boni bumung aro jaga sthapit wngkha. Boni poro je chini Maharaja oro jaga je Udaipur Tripura je noyungma jaga je phaimani poro 74 jona je rajukto oro jaga khaijak kha. Kwbangma borok mondir sthapit khaikha, Gunopoti mondir khailaha, Gunosori mondir khailaha, Shivni mondir khailaha, Tripura Sundori mondir khailaha, jaga jaga ni je o je Kirat state, omo tei chini Kirat desh hinjak je North East je Tripura ni je Maharaja je rajukto khaimani, Trilochon je rajukto khaimani. O jaga o Shivni boni pratishtha jaga thai omo kheno. Sara prithibir bhumondol, Bharat matribhumi sakano North East ni je chini je Tripura je rajyo bisingo kheno chini Trilochon ni chini Devadidev Mahadev ni oro pratishtha jaga boni, boni nok jaga, or jaga ha jaga, middle jaga o tabo tongkha. Hinkhe tabo jaga jaga no chini Shivalingo oboluk tong tong ha, jemon Udaipur o si kwbangma Maharani Hirapur, Doino Sagor ni pub side dige o, aro Phulkumari ayang pub side dige o, chikon chikon raja amolo jera mondir khaimani bisingo pura Shivalingo 12 wat, 8 wat khe ha bisingo uddar khai tabok aro jaga choloi tong ta, omo hai khe kwbangma bilupto wngjak tongo. Tabok nirok bo omo haini kaisa age Maharaja amolo je mamani ni Shibrai raja ni kaisa koktwma sajagani tongwi ni or jaga boni omo Shivalingo sthapit malha mondir murti mankha nirok. Chini itihas, kagoj kolom bai swimani khe kuno somoyo bui sotru phai nosto pha khai hor pha roi nosto kha khai rw, kintu chini itihas laibuma bomo ba chwng je kerwi tongmani, twiwi phaimani, montro pat roi phaimani. Bono chini Rajmala itihas. O montro bisingo thung pari chwng adai khaina mano. Aro no Rajmala chini jemon tabok duita part tongo chini je dhormo bisingo. Shiv bai ama baba no jokhon montro pa phuru Sanskrit ni montro ma rwo. Sanskrit montro ma pa phuru Kokborok kisa ma dal hwnkhe. Tei kaisa duita part tongo samaj bisingo ni chini je tribal samaj bisingo ni. O burasa boni romani khe bo Sanskrit montro ma rwi ar jaga o khe. Tamo Shiv bai tabok amano jokhon puja roni phuru khe Sanskrit ong shobdo ma rwo. Hwnkhe o bisingo baksa tok takhung chanai jar tongo, tei kaisa khe tok takhung chaya jar tongo. Duita part tong ta hwnkhe thik o je chini kermung twimung je bongso parampara theke je chini Tripura ni je tribal borok je Rajputro Shiva bongso hwno chwng kheno. Tabo omo Jamatia Riyang Kaipeng Koloi hi kono o somoyo alada kwrwi kho. Chwng joto Sibrai raja omoni boni bongso boni bwsa bwtwi se chwng. Jemon nini bwsa 10 jona khe jar jar bongso er thangmani hai khe part part wng phaina hata. Bishes khai chini tak dormo je Shivalingo rok je obolup tongwi ha bising kwraiwi bibinno mondir tongmani chwng thik mote palon khaimaliya wng thangkha ba. Phatarni borok phai ha phaila ha. Mughal Pathan song 1400 Khristabde bo je Bharat borse ha phaiwi borok. Pura chini Bangla no Dhaka, Dhaka hwnmani norok Bangladesh buchi bai kha de. Bo Bijoy Manikya ni senapoti bo Nagaland bai juddho rwlaiwi o da no yaka mani hai da yaka siboni uchcharon kheno Dhaka. Jemon tabok Korbok ni theke suru khe 240 kilometer bisingo aro Swmai hi kaisa jaga tongo. Swmai hi, Swmai nodi kaisa twisa tongo. O boni yang uttor side o khe boni gandar o khe Maya tola, bo Maya ni reserve ni je tola, bo Maya tola, aro twi tongtham phaio. Khangrai twisa, Phatok twisa, Phatwi twisa. Hingke tabok o, amo Swmai twisa o bo o twi tongtham sok phai o jaga gandar no age Ratna Manikya bo raja chaphro. Boni bwta thangjak bai mangjano duri bai raidang rogwi, swarashtra ni khomota rogwi nirok nini proja no, chini proja no sason prosason rok bole khaisidi. Ang bole no singhason rajani, rajni ang bole odhikar khaisini hi borok aphuru khomota bangla. O somoyo kono jat pat, kono bakjak ya kha aphuru thusa tonglaimani. Tabok borok twma khai khibika je jaga o Swmai hwnmani jaga. Swmai jaga no tabok omo twma hi bumung phar paikha tabok borok ta bidesi je Mughal Pathan Islamic rok je phainai borok. Gangaram bai Nandaram hi Swmai no bumung pharkha. Khangrai twisa no Kakrasora hi phar paila ha. Phatwi twisa no Pangsora hi pharla ha. Phatok twisa no Begunsora hi pharla ha. Tak Swmai jaga to twma hwnkha borok khe no Digi nala hi phar paila mane chini agini ostitw bumung kwrwi kha. Mane eibabe no aste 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 khe chwngno bilupto khai pura chini no omono nosto khaini nai tong kintu nosto khai maya. Soyong Bhogoban je somoi age bo 200 bosor, 250 bosor chini raja bilupto wng phai kintu hai hai tei waisa uddar wng phibo. Tabok bo tei waisa phai phinai. Soyong Narayon bo hai hai dortwi saka o tei waisa no ha no tikhok ni borok, borok dagwi rohorjak tong. O ha tei waisa noni yak phainai. Noni kristi sanskriti dharma no nirok surakshit khaidi. Omo hai tei bwswk mondir udbodon wngnai kho. Mul khai tabok chwngno phatarni phainai. Bishes khai tabok Mughal Pathan rok borok. Chwngno pura ni chini je kristi sanskriti no dongso khai bilupto khaila. Doino Manikya twima thaiwi Someswar Gazi amai Hussein Shah bai juddho markha twima twi phukrwi bono butharwi kaman teng pura manjak laha. Boni pore mar lai phika Gobindo Manikya Someswar Gazi phai akramon khai phaikha bachai makhar laha chini raja sewi chini Bhubaneswari mondir no twima koklai makhar kha. Kashi Chandra Manikya twi duma thela ha borok bai juddho roni borok bai already chini raja Musulman rok bai juddho rwlai sima phai bo se chini ostito. Bi agini je hajar hajar bosorni oitijjo no borok se dongso khai. Mul kheno. Haini bangwi nirok kaisa nuk bai khana itihas. Chini raya o je o project je toiri khaimani YouTube rok bo nuk khana. O jaga karbai khairi kibilang borok uthok di o jaga ta mondir bo protisthar Shivalingo, Narmadeshwar Shivalingo ar jaga sthapit khairna aro pura chini sara Tripura ni aro jagaron Mahatirtho mondir khaina aro asa akankha. Hachal sampal joto phai guriwi thubui chawi phaimani je bo hai porikolpona ni jaga kwbangma tak forward khai tongo. Haino asa khaio chwng joto thusa ma tongnai, chwng nok kaisani borok. Probhu chwngno hai hai chini omoni kwmai tongmani, chini dopha kwmai tongmani, chini kristi sanskriti kwmamani bono teisa uddar khai phinai nirok ekdino itihas khna khana. Israel dopha song borok kaisa Islamic rok bai Mughal Pathan song bai deso sejagwi pura bonchit khaijak ha. Sorgoni raidang kaisa borok manwi o raidang bai borok bono somudro bo rowi yang 3 kilometer twi, 3 kilometer twi nai thangkha bo twi Mughal Pathan no juddho roni phaikhe raidang tisa phorkhe binas khe thwila o raidang. Hai hai tei waisa nirokni hayung ha no teisa uddar khaino o raidang ani yago sok phaijak tong tamo. Tak seba khai tongo nirok thusang di. Nirok chini kristi sanskriti chini Baba Shiv, chini Soyong Narayan, bono nirok puja parbon khai di. Chini oitihasik jinis no chwng rokha ma khainai. Chini dharma no chwng rokha ma khainai, chini kristi sanskriti no chwng rokha ma khainai. Aswk sawino hayai chini ha hayung tei waisa chwng kwmai tongmani uddar wng philangthung. Chini je dev debotar obolupto wng tongmani bobo hai teisa pasai phaithung. Hake aswk jatwi sawi nirok jottono area Lokhisorani elakani borok nirokno ayuk kuplung, thaluk kuplung, gyan kuplung, buddhi kuplung, sikha dikha develop wng manangthung. Jotto borok bai borok thusa khe hamjalaimung phaiwi nini oitijjo jinis, nini kristi sanskriti no rokha khai manangthung hinwi ano ashirbad rwi aswk jatwi khe ang kok samani bathak jakha. Jai Shibrai Raja ki jai. Jai. Jai Shibrai Raja ki jai. Jai Trinasan ki jai.